Ano, magja-junk shop si junk shop na yan. Dito junk shop ko din eh. Junk shop na po. Mine na po dito. Mine black tsaka mine red. Junk shop more. Junk shop na yan. Tak. Marat. Wow, lakas ni Rot ah. Sabi ni Dede ah. Kano ba yan? Ang gano'n na yung kanya. Ayan guys, dadali nila sa junk shop. Wala na daw kasi mga pera eh. Nagtataksi ka lang lagi, Rod. Ngayon pa lang, dadalhin mo doon? Yung kay Che pala gamit mo? Kala ko sira na yung kila Che. Pera na rin yan pag ipa-junk shop nyo. Papapa-junk shop na. Mga Tilani, baka gusto mo. Damay po sa Tilani. Ano din ako doon? Ganun din para kalaki. Kusina ng masa. Layo pala.